PGR, VGR kachesong bom atum aphuthak nangli pi lapu chitunji. Lake nangtum la chini ke. Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen along ke lake neli jongsi pine ason bang sai klemlo pulote neli sopo punishment pu. Amethang keningje alam pini Tuliram Ronghang chitengnelo. Pen lapen election si pulote dak CM, EM, MP, MLA atum aphan ahem arit trilap nangji. Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan alangli kipu ke lalo PGR, VGR ke eviction vekpo. Neke akaprek a-CM ason kali. Tuliram Ronghang ke klemji te klemji pusi alangli social media chatai along ta ningjelo. Karbi Anglong arat atum halaso ahut ahok lo bon pusi aning arong kachiru la-an angdeng ta li damroklo. Tebon setame pini arni PGR, VGR along choche junje pen kachesong nangkok. Kopi apot pute, adai komatlo pute pini Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang. Lasi alangli adai kedo kopilo pute, alangli laso aphi Karbi Anglong arat aphan chak-et aphi setame alangli abangke ladak pen nangplungji tangho, voter list nangthanji tangho puke lahai ke kaningje tap pusi alangli ke haladak kedo a-Bengali, a-Bihari atum aphan ta alangli ke lam ako ningje damthudet. আপোনালোকৰ যে PGR-ক কিবা এতিয়া eviction কৰিব কোনে কৈছে? কোনো কোৱা নাই, ছাৰ। জাষ্ট আমি ভয়ভীত হৈছো, ছাৰ। গতিকে ক'ব নালাগে। আপুনি প্ৰেছ মিডিয়াত আপুনি জনাইছে, ছাৰ, কি পাট্টা নথকা এৰিয়াত বসবাস কৰা মানুহৰ এভিকশ্যন হ'ব, ছাৰ। গতিকে নহয়, পট্টা মানে আপোনালোকক বুজা নাই। মই কৈছো প্ৰেছ মিডিয়াত, যিবিলাকৰ নাগালেণ্ড border, state, inter ষ্টেটৰ border, যিবিলাকৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট যিবিলাক আছে, লাংকাইজান এৰিয়া, তাৰপিছত যিবিলাকৰ মেঘালয় এৰিয়া, ইয়াতো আপোনালোকৰ বৰ্ডাৰ নহয় আৰু শুনক, ইয়াত যদি কৰে যে মোৰ সমষ্টিও আছে, মোৰ সমষ্টিটো তাতে PGR বসবাস কৰা আছে, আৰু এনেকা খনসিং, হাওৰাঘাটো আছে বা এইখনৰ সমষ্টি আছে। আমি আশা কৰোঁ, ছাৰ, কি আপোনাৰ অহা দিনবোৰত মানে হ'ব, হ'ব, একো নাই। ৰীণা আৰু পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন দিব, ছাৰ। হ'ব, হ'ব। Lasi alangli ke ladak abangke amethang ahem abap si kachingri pu bang sar lamthe pu ason ta thelo. Amethang keningje alam si amethang si apam chitola. Lasi kisuman atum pulo Tuliram Ronghang ke alup kechak lote karkli tarkli phit pu. Non ke Tuliram Ronghang ke kechak ong masi lopeng kechak ong masi non ke lopeng kechingri lo. Tuliram Ronghang mo lopeng chingri lote Karbi Anglong arat ta rapdun thek abang, rapdun un abang, abang rapdun abang ta aveji. Athema lopeng kachingri lo putra ke Arnam si bisarji pinak ke. Monit atum le bisarji kali. Laso apotsi non PGR, VGR alangli chechini nai. Hadak kachesong atum choche junje pen ko-an lone aduk kedo. Pini alanglitum kachesong ke methang jongjong aphan kalidetlo. Karbi arat aphan si kachesong pulo. Te Karbi arat aphan kachesong pute alang inut a-Karbi lo. Ante alangli ta inut a-Karbi lo, ante kevangjilang alang methang aporiya. Dang pen danglo. Karbi Anglong ko-an lone kedo arat atum aphan kejoi keje aphan kopi apot alang klemkledet. Pini alangli kolom ke power dolo alang ketok te. Alangli ningje. Pini police, army atum anta, SP atum, DC anta ne under si dopo. Kopi pulo ante pini arni alangli klem thekthedet ke ante. Kedamtang abang ke kopilo kepachobei abang ke force ave ko. Hala Assam along kopine ne eviction akam do, hadak kopine election do, amatsi lason laplo ko. Ante ha by election do, haladak bithe ba force toidun nai, laso apotsi force ave pon. Ante non ke dolo ke ante. Pen force ke nangji pute Karbi Anglong arat si thurdun pakpo. To force avedetlo pute Karbi Anglong arat nangchetodun paknon, eviction nang pute Karbi Anglong arat atum ke East West pen noi, Dima Hasao pen noi, a-Karbi atum ta vangpak pule ladak. La 10,000 vet, ba 10,000 vet a-Bihari atum aphan pi apot chai un-edetlo ma Tuliram Ronghang. La 10,000 vet Bihari aphan si Tuliram Ronghang chai un-e pute alangli ke Karbi Anglong kechariji masi akot avelo. Penap penap dik amat arpu si sun tungo. Keklem thek atum paklem nang. Lasi ladak abang ke nelitum kejongdunji abang ke lalo, Tuliram Ronghang aphan ning kethe pen kedo atum an abang ke lake Imang keman asonsi mandetlo. Hapu PGR, VGR ke sesong atum abang ke kithi pone kejang pone. Alangli hadak kedamji aphan abang ke aning hanghe. Lapu akali leli le purthimi kemang pu. Kepathe si purthimi kemang, longle patta keron pulo. Alangli abang ke ahokpet abang ke election campaign. Moning aphan. Lapen ke ladak ke purthimi kemang ta kali. Tuliram Ronghang kemang. Tuliram Ronghang kemang abang ke pilo pute monek setame BJP hai nangpo. Alang Karbi Anglong longle jor longle nangpo. Karbi akhei aphan keche kebe atum nangpachinek longle nangpo. Karbi akhei atum si sung kesung alang thekdun long nangpo, mekri anap kechiru kemat. Monit atum amekri hamhedet nangpo. Alang abang ke dami dami agari, ador keso keso gari chenam long nangpo. Karbi Anglong alongle chojor longver nangpo, lasi kematha damchot. Lasi purthimi akemang ke lake Karbi Anglong arat aphan ale ave, lake Bengali Bihari atum aphansi non ta patta ta pipo. Lapen ke Karbi atum aphan abang ke amen chot, lake purthimi akemang kali, lake Tuliram Ronghang akemang. Nelitum APHLC pen kejongdundetji. Pen APHLC chot kali, non Karbi Anglong arat itum chini dopiklo. Lasi PGR, VGR kesesong dom setame, neli ahin pen setame chorodunlo, alanglitum sarsi lun, kangchir kelang-it pen sarsi lun pen, alangtum sesong thip, arjap thip. Tuliram Ronghang vangve tik ke netum laso kasesong abang ke ingtonte pu. Alanglitum laso ang kedeng pon thek polang ta, alangtum aphan ta chorolo, pen Arnam ahirjume padonang alangtum kesesonglo, lapen ke nelitum Duar Bagori pen setame alanglitum aphan ahirjume pidunlo. Kardom.